A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his Mereka pocket. Belum mau. Nanti dulu tuh, nunggu. A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. Mana? Itu lalu. Ntar dulu. A tisket, Ntar, Pak, ntar dulu, Pak. A green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. Iya, tahu, Pak, satu-satu. Komet. Itu ikan apa? Mana? Mana, Pak? Mana Queen? Ikan. Ya tak, Pak. Wow, kelihatan. Lagi-lagi. Ini ikan apa itu? Ikan apa, Pak? Dibaca? Itu tuh. Arapaima. Itu apa?